Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cúkkurbar, 21 tarík Septembor 2018. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Acmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhí ókkol. Bormar hókumote Rohingya ókkolore goijjé dé zurumore jenosaid hoi ofisiyal elan Kanadar hókumotor. British Foreign Secretary Uttor Arkanor Mongdot zai hálot tahakik. Kemor Rohingya ókkolor aramiyotor híssare mozbut goríbolla 50 miliyon US dholar modotor razir botó sain. Dorbodor gorí félaiyé dé Rohingya ókkolor babote UN riport niyolaiyé dé híbar uore mozbut ham goríbolla ASEAN MP ókkolor aros UN ore. Hókumote Rohingya ókkolor asól gór báñgi félai siba siba kemot golaibar saf Rohingya ókkolore. Bidecor hóboror surhí. Tanzaniyat feri dhufi mara giyé hoyek dozon manúic. Ar Visionor vidiyo ibáre laik goró, aró vidiyo ókkol faibolla sabskraib goró, thaimor uore faibolla bel aikonot sibo. Zeddúr faro héddur cíyar goró, taáke beggúnor hañsé foóñse fán. Kessú hoibár tákile komenot lekí hoó. Hóboror kúlasa. Bormar hókumotor militari adde oinno átiyarwala fous ókkole Uttor Arkanor Rohingya ókkolor uore ektorfiya kúni hamla gorí Uttor Arkanore borbad gorí félai fura Rohingya koum dorbodor gorí félai dé militari ókkolor atongwadi hórkot híyanore UN fact finding missione bout mac tahakik gorí baade United Nationottu ofisiyali jenosaid hoi elan goijjé. Híyar baade gelde hailla Kanadar palimenot Bormar hókumotor militari ókkole Uttor Arkanor Rohingya ókkolor uore zalemi hórkot ókkol goijjé dé híinore Kanadar hókumote ofisiyali jenosaid hoi elan goríbo né nogoríbo híyanor babote MP ókkolottu nozoriya saiyérar. Hókumot ya muhálef partir MP ókkole honíkkaye muhálefot nogorí beggúne jenosaid hoibolla razi óiye. Ziyánolla Bormar militari hórkot híyanore Kanadar hókumote gelde hailla ofisiyali jenosaid hoi elan gorí UN fact finding missionor riportore yó estekbal goijjé. Jenosaid hoi elan goijjé dé híyanor babote Kanadat táke dé Muhammad Saifullaye buzai diyé. Aijja añára Rohingya Kanadar mazé así dé ínolla bóli no, duniyar mazé zedún Rohingya asé ínolla ekkán kúcir hóbor óiyan, kiyólla añáráre goto bosór 2017-or 25 tarikor mazé ze zulumma goijjé, añáráre zulum gorí félaiyé. Zulum gorí baade duniyaiye añáráre rikognáis gorédde híyanor mazé añára Rohingyattún ekkán kúci zahér gorón sa. Kanadaye aijja beggíne deikké, beggíne fúinne, Kanadaye ziyán sthéitment neelaiyé, parliamentor mazé zeduggún member of parliament ókkol asé, beggíne ektorfiya tíyaiyóre tali maijjé. Bormaye ziyán gorér híyanore jenosaid bóli hoiyóre honó dece diklear nogorédde thaimor mazé Kanadaye lid goríyóre, Kanada moóntu tíyaiyóre, Kanadaye jenosaid hoiyé dé híyanor mazé añára acá gorídde oinno dec ókkol ziíne Rohingyare sempeti dehá, Rohingyare ekka ador goré, ar Rohingyar hálotore obsarv gorédde asé, hítara yó mumikká aiyóre jenosaid hoibó bóliyóre añára acá gorír aijja. Hás gorí ei jiníccán honó hánnasún ói nuaiyúa. Jiníc yían óiyaite hodún maincé bicí kucíc goijjé. Hás gorí añára kredit honó loito nosai yíanor mazé, añárar Kanadar mazé zeduggún manúic asé, hás gorí non Rohingya ókkol asé, NGO ókkol asé, human right activist ókkol asé, lawyer ókkol asé, oinno koum ókkol asé dé hítara beggíne miliyóre governmentoré bicí push gorát asé goto bosór óite, ek bosór óite. Te añára yó milizuli ziín Kanadar mazé Rohingya zeduggún así, beggíne miliyóre zeddún fari edún kucíc goijjí, alhamdulillah. Toi kucícor rezalt añára aijja faiyí. Aijja 3 baze Kanada thaim parliamentor mazé Rohingyare gorédde íba jenosaid bóli hoiyóre diklear goijjé. Étolla añárar torfóttin, hás gorí añára ziín Rohingya ókkol así, hínor torfóttun Kanadar zedún parliament member ókkol asé, Kanadar zedún manúic ókkol asé, ar ziíne saport gorí giyé añáráre, ar ziíne añárálla bóliyóre ham gorí zar, hítara beggínoré añára cúkuriya zahér goijjí. Aijja Kanadaye ennáuns goijjé, jenosaid híyan ennáuns goijjé mani honó Rohingyar mosala hól ói giyé dé endilla noó. Mosala híyanor ekkán rezalt aníbolla, solucon aníbolla bóliyóre ekkán rasta toiyar óiye dé. Kanadaye híyanoré ceña gorí baade aijja honó boi notákibou. Sámne zaiyóre ki ki ham goríbou dé híyanor uore añárar loiyóre tará diskas goríbou bóli hoiyé. Toi ítara ki ki step loibou, keén keén goríyóre Rohingyar mamala yíanoré gorí zaibou, híyanor mazé añára kissú jiníc ítararé hoiyí. Hás gorí añárattún ehón añára Rohingya ziín héçe bútore asé, ítaralla protekcon lager. Ar ze manúiccún Bangladecót asé, oinno decór mazé asé, ítara zodi decór mazé fíri zadde óile añárattú intarnecenal protekcon hámaha lagibou. Hás gorí ekkán jinis beci tahakid gorídde añára yían óilde, Kenedaye zettót mazé Rohingyare jenosaid gorédde hían announce goijjé, ehón tarár uore ekkán zimma foida óiye. Zimma híanor mazé añára immediately ekkán jinis sai, yían óilde Kenedaye lead goríyore oinno ziín like-minded country dec ókkole Rohingyare jenosaid hoiyé de asé, endilla France asé, Turkey asé, Malaysia asé, híinor leader ókkolore loiyore, government ókkolore, leader ókkolore, híyar activist ókkolore, expert ókkolore, ar Rohingyar bútottun zedún duniyair mazé ham gorédde gom gom manúic ókkol asé, beggúnore mataiyore Kenedar mazé uggúa conference goríyore ken ken gorá foribó international protection olla, híanor uore uggúa Kenedaye lead goríyore conference goríbolla buliyore añára hás gorí Kenedar government ore aros goijjí, Kenedar government e yían fúinne, hás gorí foreign minister office ottún añáre juab diyé de hían beci deri no óite beggúnore dhakiyore héndilla uggúa jinis goríbolla buliyore tará kucíc goríbo. Ar Kenedaye héndilla ekkán jinis hoi félaiye, aijjó mukór uore hoiyé de, action or mazé no aiyé. Te action olla buliyore oinno dec ókkolor zorurot asé, oinno maincór modotor zorurot asé, oinno expert ókkol ziín asé, hítarar idea zorurot asé, hítara beggúnore loiyore Kenedaye miliyore samne ham gorí zaibo buli hoiyé. Híanolla añárar Kenedar mazé ziín Rohingya community ókkol así, añára beggúne zedún mehénnot goijjí, mehénnotor fol aijja faiyí de yíanolla buliyore añára Kenedare, Kenedar maincóre, ar zedúggune yíanolla kucíc goijjé, Kenedar government óite loi beggúnore añára cúkuriya zanair. British Foreign Secretary Jeremy Hunt 19 tarík edde 20 tarík dudinna sófor loi Bormát giyé de híbattu gelde hailla binna jenosaidor cíkar boinne de Uttor Arkanor Ruáingga ókkolor hálot saibólla de Ruáingga wafesir hamor toiyari saibólla Mongdo giyé. Zeçé híbiye Mongdor uttoror Tomburut Ruáingga wafes aníbar gáñthi baindé de hín sasida gorí Mongdor Cúdafarar Ruáingga ókkol loi dola ói hotábottára fusár goijjé buli Mongdottu hoiyé. Híyar baade Mongdo Keraingor zimmadaror ofisot elakar Hindu ókkol adde nolboinnar Ruáingga ókkol loi dola ói elakar hálot ókkol fusár goijjé buliyó hoiyé. Kintu arek motto duñjja Naypyidaw zai State Councillor Aung San Suu Kyi, President adde General Min Aung Hlaing loi dola ói házinna 6 baze Bormáttu wafes giyégoi buli Rengunot asé de British Embassy ttu hoiyé. British Foreign Secretary Aung San Suu Kyi loi dola óiye de híbat hoiyé de Arkanot jurum goijjé de military híinottu hámaka jurumor sáza fa foribó buli hoiyé. Bormare ICC t háwala goríbolla UN ottu hár torika tuwa foribó buli British Foreign Secretary ye hoi. British hókumote yar age Siriyar jurum ókkolore tahakik goríbolla alok gorí commission banail de héndilla Bormalla yó commission banaibar zur dibo buli Foreign Secretary Jeremy Hunt Rengunottu niyoli zaibar age reporter ókkolore hoiyé. Bangladecor kemp ókkolot kuta haitta gorí táka foredde Ruáingga ókkolor aramiyotir saidore mojbut goríbolla Bangladecor hókumot adde World Bank or mazé 50 million, yani 5 kuti US dollaror agreement uggúa sign goijjé buli World Bank or torfóttu hoiyé. Kemor Ruáingga ókkolor demaki biyaram, gura fuaindor biyaram adde oinno biyaram ókkolor kermos goríbolla World Bank ottu thiañ híba aníbar babote gelda hailla Bangladecor hókumot adde Nepal, Bhutan adde Bangladecor babote World Bank or director Kimiu Fen or mazé razi robbotor sign goijjé de buli World Bank or boyannamat hoiyé. Kemp ókkolot hás gorí aramiyotir zorurot óiye de manúic híine World Bank or modot loi aramiyotir zorurot fura gorí faribó buliyó World Bank or boyannamat hoiyé. Bormar military ókkolor átot jenosaidor cíkar boinne de Ruáingga ókkole bisar faibolla de hosurbon military ókkolore kanunor tole aní bisar goríbolla ASEAN MP ókkole United Nation ore aros goijjé. Fact finding mission e bout mac tahakik gorí Bormar military ókkole jenosaid goijjé de híyanor 444 fatawala ahéri report niyolai hosurbon military ókkolore bisar goríbolla dhak di tarar mission hótom gorí baade moddima gorí fare de héndilla sobut ókkol dola gorí fare fen independent mechanism hóde aró uggúa commission banaibar mocuwara diyé de híbar babote Geneva t UN Human Rights Council ot aiyédde haftat bhut gorí resolution niyolaibar antas gorédde híbar age ASEAN Parliamentarian for Human Rights, APHR e boyannama niyolai UN ore aros goijjé de buli APHR or chairman Charles Santiago ye hoiyé. Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé de híinor hora karwai goríbolla UN Human Rights Council ottu aró uggúa mission banai karwai gorá foribó de híyanolla independent mechanism mission híba banaibar babote resolution pass goríbolla ASEAN dec loi de oinno dec ókkolore muúmikká ózaibolla ASEAN Parliament member ókkole aros goijjé. Gelde bosór 25 Ogostot Bormar militeri ókkole Amfam Ruáingar faragór furai di am manúic mari félai de híbat Busidongor Gudam farattú 200 háñsaháñsi Ruáingar gór furai di félail de híanolla bout maincóttu Bangladec zai sáhara luwagói foilleyó ar kessú Gudam farar manúic oinno dhákor dhukor farat zai sáhara loi 8 mac foijjonto táki elakar hálot thánda mikká óiyer ar hókumotor ejazot loi hóittor sógor foijjonto Ruáinga ókkole nizor bíçat zai gór bañdí táigil de hítarar héçe gelde 18 tarík mongolbar din Busidong thoónottú 10 zon lóti hókumotor zimmadar ókkol zai Gudam farar manúic hítaralla gór bañdíbolla hoi hál háñsat gura mikká zaga ekkán hótbonti diyé bóli Busidongottú hoiyé. Ruáinga ókkolore tarár bafdadar dina bíçattú niyolai oinno mikká gór bañdí dibolla hoódde híin 20 átar de 24 áitta zagat 9 átar de 14 áitta gór bañdí dibou, ziín só áitta thúni loi tozzar berá di bañdí dibou bóli hókumotor zimmadar ókkole hoiyé de hían Busidongottú Arviconot hoiyé. Ruáinga ókkolottu nizor bíça adde dháke dhuke kiti gorí solafira gorá foré de híanolla hókumotottú duré loi zai gór bañdí dibou hoódde híin loi Ruáinga ókkolottu solafira gottí mockil óibo bóli hoi farar murobbi ókkole sual goijjé ar. Busidongor thoónor zimmadare juab di hoiyé de tuáñra bíça iínot tákibar laikká no, añára tuáñrare zeçé de feçá héçe tuáñrattu táka foribó hoi gorom gorí juab diyé bóli farattú hoiyé. Ziyánolla farar manúic ocántit fori ki goríbou hoi báfi nofarer bóli farar maincé ocántir sáte hoiyé. Bidecór hóbor. Fuk Afrika mullukor Tanzania doin Lake Victoria elakat gelda hailla feri ekkán dhufi homot 40 zon foijjonto manúic mara giyé bóli hókumotor torfóttu hoiyé. 100 manúic uçí fare de takot asé de ferit 200or uore manúic uiththé de híanolla doijjar dók foñtot zai ferigán dhufi giyé goi de bóli Tanzaniar presidentor hotá hoibar ejazot asé de híbaye decór telibíconot hoiyé. Zeçé aijja biínna foijjonto 40 zon maincór mora lac tuillé aró bicí manúic tuai nofadde asé de hítarare basai loiyar dhaáiye tuat asé bóli hoiyé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek mottó sai. Bormar hókumote Ruáinga ókkolore goijjé de jurumore jenosaid hoi ofíciyal elan Kanadar hókumote. British Foreign Secretary Uttor Arkanor Mongdot zai hálot tahakik. Kemor Ruáinga ókkolor aramiyotor híssare mozbut goríbolla 50 miliyon US dholar modotor razir botot sain. Dorbodor gorí félaiyé de Ruáinga ókkolor babote UN riport niyolaiyé de híbar uore mozbut ham goríbolla ASEAN MP ókkolor aros UN ore. Hókumote Ruáinga ókkolor asól gór báñgi félai siba siba kemot golaibar saf Ruáinga ókkolore. Tanzaniyat feri dhufi mara giyé hoyek dozon manúic. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.